Okay, Times 360, Bushiri wawina award. Bushiri ndadolo, Bushiri ndadolo. Ah, dikirani kaye, wawina award yanji? In fact, page ya Bushiri akuti wawina ma award awiri, Leader of Impact ndi being a fast emerging brand. Apereka ndi Middle Eastern, North African, Asian, MENAAA emerging markets. Anzi ndi dolo panayo, ndi dolo, amangomuda Malawi. Koma tadikirana kaye, award iyi, magayi, tiyeni pa computer, tiyeni pa computer. Nkhanga zaona amwene. Okay, there are times apapa akuti Abushiri awina award, awina ku Middle East. Ati kumeneko kunali makampani ambirimbiri, 100, koma awina ndi makampani 30. Ndi zimene zinandidabwitsa kuti chikuchitika ndi chani. Alemba ndi Ataonga Sabola. Komanso mmene ayilembera nkhaniyi, anyamata Abushiri alemba chimozimozi. Bushiri nayenso wayika pa page yake language yake yomweyi. Ah, chikuchitika ndi chani? Apanga bwanji award chinthu choti sichinathe, sichinapange chani? So I went digging. Choyamba ndapita ku YouTube ya Bushiriko kumene koko, live ija sinaipeze, Kaya delete, kaya sanapange upload, koma sili pa list. Then napita ku Twitter ya amene akuti amagawa ma award wo, kabungwe kenaka kuti chani, MENA, akuti the biggest platform, biggest, koma ali ndi ma subscribers angati kodi? 27 following, 28 followers. Anapanga tweet kalekale 2017. Ah, chikuchitika ndi chani? Ndipite ku YouTube yawo kapena? Ndapita ku YouTube yawo, kumene koko ali ndi ma subscribers 6. Ma video akalekale, 7 years, komanso anangooneredwa ndi anthu 50, anangooneredwa ndi anthu 100. Kuti chikuchitika ndi chani? Akugawa ma award wa ndikabungwe kanji kamene kaka? Then napita ku website yawo, ndiye pamene popo pali information ndithu. Okay, akuti kunali ma award, ma award amene amagawidwa kwa anthu aku Middle East, kumayiko aku Ulaya, North Africa, kumpoto kwa Africa ndi Asia, kumayiko uko ku Asia uko. Ah, ndizikupezeka bwanji kuti a Goshen City ku Malawi, Southern Africa, Central Africa wina award imeneyi? Zikutheka bwanji? Komanso ma award amene awinidwa, mayina ake si amenewo ayi. Zina apa pali kuonesa kuti ndi chani, brand impact, Brand of Impact Award, Middle East and North Africa and Asia, ndi chani, Leader of Impact. Ah, kodi nkhani zake ndi zikuti bwanji kodi? Then paja ndine wovuta, napita kukafunsa pali kanambala, nambala iyi is publicly listed pa page pawopo. Ndalemba ka WhatsApp message, "Kodi inu Abushiri awina bwanji? Kodi nzotheka?" Akuti ine ndine Mina Khawala. Mina zina lili kufanana nato ndi bungwe. Akuti ndine chani, sales and marketing manager and nominations director, ndi amene amapanga nominate. Ah, ndiudzatheka bwanji munthu waku kumwera ku Africa kuwina? Akuti Abushiriwo, achani, Agosheniwo tawasankha chifukwa choti chani, inali special, inali special imene apa Goshen yawina chifukwa choti amenewo ndi unique nominees. Ah, unique nominees, zikutheka bwanji anthu akumwera ku Africa? Sinayankhule zambiri, sinayankhule zambiri, Komanso kankazi kanandiwuza kuti pali machani, pali ma category awiri okha, nde zimene zozo. Nde ayi ndithu, napitirizabe kufufuza mmene Abushiri akunenera muja zoti kaya kunapita anthu angati kumene koko. Amene aja alipira $4,000 ngati unless inali special relationship, alipira $4,000 kuti akapange chani? Attend award imene ichayi. Kulipira chonchija ndi criteria yokuti munthu ulowe, number one, sanabisetu, ukhale wakuchani? Wakumwera ku Africa kapena ku Middle East kapena ku Asia, number one. Zachiwiri, ukhale ndi mabuku achuma abwino, your financial books, komanso internationally ukhale ndi ma initiatives ambiri. Ndi ndikudabwa kuti Goshen ikukwanisa zonsezi kodi? Koma nkhani yodabwisa kwambiri, taonani apa, ngati akuti mukhale ndi ma positive achievements mu zaka 2 zapitazi. Zaka 2, kodi Goshen yayamba liti? Komano apa ndi pamene pali nkhani. Akuti mukawina, the details will ikhala confidential. Reserve the right to publicize the award winners, chifukwa mukapita ku page yawo, winners, kuti wawina ndani? Pali anthu achani akalekale amene anawina kale kale kale, some of the past 7 years winners. Achaka chinochi ali kutiko? Sakunena. Sakunena za 2023, izizi ndi akuti za 2022. And palinso nkhani ina ake ndoti mwaona apa pali achani, Arab News. Mungasecha ka organization kameneka kakupezeka, kalemba nkhani za MENA ndi Arab News. Ndikudabwa kuti awina chifukwa choti alemba nkhani kapena alemba nkhani chifukwa choti awina? Nchifukwa chani za MENA pa internet akupezeka nazo ndi Arab News okhawa? Ndipo abale, ndi zinthu zina zake zovuta kumvetsa. Nde pali kuli ngati kameneko, "Nominate yourself or your business for an award." Ndikumachita kulowesa wekha kuti ayi, ine ndifuna ndiwine award. Ndiye ndikupezekanso kuti ine ubuke kukhala ngatitu tizinthu ti aliyense atha kutani, atha kupitako, atha kupitako. Ndizonsezi zandipangisa kuti nkhani za Goshen izi sinakambepo ineyo. Sinakambepo, koma nkhani iyi ndi yayikulu pa TikTok apapa, over chani, over 1 million views, 1.2 million views. Tamveserani. Hi, adawa. It's me again with the hot seat. Have you ever heard of Goshen City? Yes, Goshen City. If not, have you ever heard of Prophet Bushiri? I know you do. And these are connected. Prophet Bushiri is building a city called Goshen City in Malawi. So this multi-million dollar project, it hosts restaurant, hotels, chapels, and buildings of the modern technology. And already it's attracting more investors into this. It has already Akuti Goshen ikupanga attract ma tourists ndi ma investors a straight talk amenewo. Nde kuli aya, kodi nkhani iyi, Ku Nation, a Nation, nkhani iyi analemba ndi kani ayamba kandodo. Chakumaliza uku akuti Goshen City izakhala ndi ma 5 star hotel, international stadium, ma apartments, a convention center yoti itha kukhala ndi anthu 600 mkati mwakemo, ma supermarkets, ma restaurant, madamu, university ndi chipatala. Ndizi ndandidabwisa kuti damu ndioneka imapo kuti Goshen iyo ili kutiko. Ndapita pa Google, Google Goshen City ili apa, uku ndi ku Monkey Bay. Nyanja, taonani scale chapa, 200 meters. Ndikuti Goshen iyi ili about 250 meters, ndiyoti mwafika m'madzi. Komanso palibe mtsinje apapa. Amanga damu yachani? Damu yochokera kutiko, yopita kutiko? Komanso kuli ma cottage aeni uku, Malo awawa ndi anthu ena. City ikhala kutiko kodi? Ndikakakulu bwanji kamaloka kuti mpakana katchuke kuti city? Nde ndikuona ngati atola nkhani, Akungolemba zimene akumvesedwa. Ati kuzakhala ntchito kumeneko 100,000. Zoona zimenezo? Ati some of the smart people azapita kumeneko. Anthu ake atiwo amene ine ndikukuwuzani, kumangochi kuja atandipasa zinthu ziwiri kuti amwene tikufairani dumu mkamwa or. Olo mupite mukakhale kumangochi, nditha kuwauza kuti pangani mwachangu mundifaire dumu mkamwa. Kumangochi kuja, ngati si inu agriculture, ngati si inu aphunzitsi, ngati si inu akuchipatala, ngati si inu akonko, mukukataniko. Kuli agulugu ife kumene kuja kuti munthu kumwa mowa basi akwiya, ati ndi iwo ndi asilamu basi, kuphwanya bottle store, udye kankhumba basi akubwera kuzakuwotchera nyumba chani akafuna. Ndani angakhale kumangochi? Nde olo mukayike Goshen City kumeneko, kupita smart people yake itiyo? Kupita smart, apita anthu kumene kuja azikatani? Kukasambira basi, and then what? Ndiye nkhani izizi zodabwisa kwambiri. I smell a pretty kettle of fish, pachizungu amatera, Kuona pa internet ma review alipo 6 okha, website palibe. Kodi agosheniyo, emerging brand, fast emerging brand, ikubwera bwanji? Anthu international akuiziwa bwanji Goshen iyi? Kodi panopa zili patipo? Taona chipangire launch, mapicture ako Gosheniko ali kutiko, eh? Ali kutiko kuti tione kuti kodi kuchitika chani ku Goshen? Ayi ndithu, zodabwisa zokhazokha. Nde nkhani zake ndi zimenezo zokunena kuti achimwene izizizi za nde pale akuti ka organization kamene kapereka ma award, top 15 award recipients. Okay, tiaone ndi ndani. Achina Hamptons International, achina ndani kaya, Mohanad Alkhair. Ndi ndani amene Muhammad Alkhair? Ndi namugugula, kodi Muhammad ndi utiyo? Nde nayenso anayiponya chani, anayiponya award yake pa tweet 2018, kalekale anayiponya award pamene popo, ati ndalandira award yakumena. Ah, ndi ndani munthu uyu? Kumuona ali nditi ma followers 300, 70 followers. Dzina lake zenizeni sizipeza. Kupita pa Instagram wayika timapicture pamenepo ali mukalumu, kaya mafuna azionera pono kaya chani, ndi zimene mumapeza. Basi Dubai chani, kugulisa insurance basi, wawina award ndi amene. Business yake ndi chani sizikuziwika, website yake ndi chani sizikuziwika, ka LinkedIn kake ndi kena kake very weak. Zikuonesa kuti akuti ndi adawo ena ake kuti kupanga trust makampani ake sikutipeza kwenikweni kuti ngati apapa kuti co-founder wa show 2 media. Ndinapita kumene koko ndikupezeka kuti ndi mwini wake wa kampani akuoneka kuti ndi wina. Ah, makamaka chikuchitika ndi chani? Kupita apa akukalandira chani, akukalandira award. Ku Twitter kuja kuli munthu wina, panopa uyuyuso ndi munthu wina. What is happening? Nde ndikuona ngati kuti zonsezi izi tikuziona, zitaona Show 2 Media, mwini wake ndi Muhammad Jomani. Muhammad Jomani ndi ndani kodi? Si Muhammad amene zinthu zina zake zosamveka bwino. Nde ine ndikuona ngati kuti number one, award imeneyi si credible. Award imeneyi si credible. Number two, Goshen City si viable. Goshen City si viable, ndayamba kuyikayikira panopa. Komanso ndinali ndi zokayikitsa kaya zambirimbiri kumene koko mazi madana chabe ndi inu mulibe ndi kanyumba nkomwe. Ine ndilibe kanyumba nkomwe, koma ndikakhala ndi kanyumba zakhala muchilobwe amwene, osati kumangochi uko kwina kwake kopanda chani, zinthu zoti zimene moyo wa munthu umazifuna. Kumene kuja ndi kumuzi kwa anthu, timapita kokasambira weekend chokako, so ngakhale kumene it's not possible, it's not possible. Ngati omwewo akumanga manyumba Chikwawa Road uko, ngati town ipita kumene koko amwene, moyo mwathu muno town sikafika kumene koko. Ndiye nkhani yake ndi imeneyo, zokayikisa kwambiri zinthu zimene tikuona pa intaneti pa, komanso ama newspaper inu, mangolemba zinthu zoti mwalandira kwa ena. Kumafufuza kuti ndi ndani akupereka. Taona ka organization kamene kakupereka kenaka kashede, ah, sitipanga publish. Awina ndani kodi? Mwampasa bwanji munthu? Mukunena kuti ndinaku Middle East, mwampasa bwanji munthu wakumwera kwa Africa? Sakunenaso. Nkhani zina zake zovuta kuzivesa. Anyway, ndine Bright Mhango, Morton Baghaya. Pana ovuta ndikuti ameneyo ndi Mulaka Maliro, Nkhanga Zaona. Yep. And cutting in 2 and 3.